Branding Bali The Island of God katureksain anut pisan sareng pariwisata Bali saha prasida kaanggén sajeroning nyobiahang pariwisata ring Pulo Dewata. Branding anyar puniki kaaptiang mawasana becik majeng pariwisata ring Bali. Bali salami puniki majanten setata ngutamayang kawéntenan pariwisata budaya. Ri sajeroning nincapang pangrauh wisatawan, Bali majanten mangda setata kasobiahang ring pasar internasional. Ri sajeroning punika, Bali majanten kapatutang mangda madué branding sané prasida ngukuhang kawéntenan promosi wisata. Branding Bali The Island of God katureksain anut sareng kawéntenané ring Bali. Manut pangurati pariwisata I Gusti Ngurah Anom Adiputra, parindikan sané pinih mabuat wantah branding anyar puniki kaaptiang mawasana becik majeng pariwisata Bali. Branding tersebut, yang kita harapkan kan bagaimana branding tersebut membawa dampak positif, kan itu yang menjadi poin sekarang gitu. Jadi, yang terpenting bagi saya, Island of God penting, bagus, cocok, pas untuk Bali. Tapi implementasinya itu kita imbangi dengan kebijakan pemerintah, perilaku masyarakatnya, juga kebijaksanaan daripada tokoh-tokoh yang ada di masyarakat. Itu bagaimana kita bersama memanage agar dari oleh untuk itu, untuknya terakhir khususnya. Dari olehnya kan jelas orang Bali dah itu melakukan. Dari Bali, oleh orang Bali, ya untuk orang Bali. Jangan sampai Bali itu hanya jadikan sapi perah. Tiosan punika branding Bali jagi sayan mapikolih yéning kasokong samian angga, inggian krama, pemerintah wiadin swasta. Kawéntenan branding puniki kaaptiang sayan mecikang pariwisata Bali. Andika.